Sebagai calon apoteker profesional, kamu harus tahu nih pertanyaan apa saja untuk pasien dan obat batuk, pilek, demam. Mari kita simak video ini. Selamat datang di Apotek Indah Farma, Ibu. Ada yang bisa saya bantu? Saya demam, Mbak, disertai batuk sama pilek. Sudah berapa hari nggih, Ibu, sakitnya? Sudah 3 hari, Mbak. Sudah minum obat apa nggih, Ibu? Baru minum prokol aja sih, Mbak. Untuk tenggorokannya, untuk nelen sakit tidak nggih, Ibu? Iya, Mbak, ini agak sakit untuk nelen. Itu dia contoh beberapa pertanyaan yang harus ditanyakan kepada pasien yang datang dengan batuk, pilek, demam. Yuk, kita ulangi lagi pertanyaannya. Sudah berapa hari? Sudah minum obat apa aja? Untuk menelan sakit atau tidak? Yang terakhir, menanyakan pertanyaan yang ada di lembar suami dikasih. Kemudian untuk obat batuk pileknya, yang pertama menggunakan amoxicillin, yang kedua Huvagrip, dan yang ketiga Dexizin. Oh iya, untuk catatan, Dexizin tidak boleh untuk riwayat gula ya, dan bisa diganti bicap.